Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe dzo ɖa. Ƒe ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke eve le ƒe 2023 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Yakilome gbɔ tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be Dzidzɔ le ɖeɖekpɔkpɔ alo agbexɔxɔ ƒe fiaɖuƒeawo me. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Romatɔwo ƒe agbalẽ tawo kpukpui ewolia me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Ele abe edie ame tsɔna xɔna senae eye wobunɛ be ele dzɔdzɔe, eye enue wòtsɔ ʋua emee eye woxɔnɛ ɖe agbe. Aleluya. Osɔfo Kristi ye dzi be ɖeɖekpɔkpɔ alo agbexɔxɔ ƒe fiaɖuƒeawo me la, dzidzɔe li. Elabena Mawu ƒe yayrawo katã, yayra siwo katã le Kristo me la, wole ɖeɖekpɔkpɔ la me bliboe. Alea míawo míeyɔ taŋ kple dzidzɔ ɣeawo katã ɣi, elabe enuwo katã wonye mía tɔ. Aleluya! Osɔfo Kristo be, Biblia gblɔ be, Mawu ƒe fiaɖuɖu le míaƒe agbenɔnɔ me le Mawu Fiaɖuƒea me la, meku ɖe nu si ame naɖu kple nu si ame nano la ŋu o. Ke nu siwo ŋu wòku ɖo lae nye nu dzɔdzɔe si Mawu di be ame nawɔ, ame nanɔ ŋutifafa me kple Mawu, kple ame nakpɔ dzidzeme. Gbɔgbɔ kɔkɔe lae hea nu siawo vanɛ. Nya sia le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wuiene, kpukpui wuiadrelia me. Osɔfo be, Teƒe aɖeke alo nɔƒe aɖeke meli na tsakatsaka le míaƒe agbewo me o. Elabe mímeɖea mɔ na nuxaxa, dɔmedzoedodo kple ame ɖokui ɖuɖu ɖe ememe le míaƒe agbewo me o. Míeɖea mɔ na dzidzɔkpɔkpɔ le Aƒetɔ la ŋu boŋ. Dzidzɔkpɔkpɔ manyagblɔ, esi yɔ taŋ kple ŋutikɔkɔe la. Osɔfo Kristo be, Mibu nu si Gbɔgbɔ Kɔkɔe la gblɔ to Paulo dzi ne ame kɔkɔe siwo le Tesalonika la ŋu kpɔ. Egblɔ be, Mieto míawo kpakple Aƒetɔ la ƒe afɔtoƒe. Eya ta togbɔ be miekpe fu geɖe ŋutɔ le nya la xɔxɔ me hã la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la do ŋusẽ mi miekpɔ dzidzɔ. Míakpɔ nya sia le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ etagbã kpukpui adelia me. Osɔfo be, togbɔ be wokpe fu geɖe hã la, woawo yɔ taŋ kple dzidzɔ. Ke ɖe menye nu sia kee Yakobo hã gblɔ oa? Le Yakobo ƒe agbalẽ etagbã kpukpui evea me, le Biblia gbegɔmeɖeɖe si woyɔna be NIV me la, wogblɔ be, Nɔvinyewo, ne miege ɖe tetekpɔ vovovowo me la, mikpɔ dzidzɔ ale si miate ŋui. Yakobo ƒe agbalẽ etagbã kpukpui eve. Osɔfo Kristo be, alea ye Paulo kple Silas wote ŋu dzi ha hekafu Mawu esi wonɔ gaxɔ me. Woaƒe asiwo kple woaƒe afɔwo wole xɔsɔxɔsɔ me hã. Wodo Mawu ɖe dzi hekafui kple dzidzɔ, ke menye be esi wòaɖe wo ta o. Neganye be ewɔe hã la, esiae nye be enye nuwɔwɔ yeye ƒe agbenɔnɔ. Enye dzidzɔkpɔkpɔ vavãtɔ ƒe nuwɔna, esi gbã go faa. Osɔfo be, nenye be esia menye miaƒe numetoto o la, ekema mieɖea zɔ ɖe nya la dzi o. Akpɔ dzidzɔ alo anye dzidzɔkpɔla la, eyae nye miaƒe agbe. Biblia gblɔ be, elabena miadu tsi le xɔɖame ƒe vudowo me kple dzidzɔ. Nya sia le Yesaya ƒe agbalẽ ta wuieve, Kpukpui etɔ̃lia me. Osɔfo Chris be, Dzidzɔ manɔmee la, mimate ŋu awɔ numetoto le Mawu ƒe yayra gbogbo siwo nu wòɖe asie na mi esi miexɔ gbugbɔgadzi la o. Dzidzɔ la alo dzidzɔkpɔkpɔ la, eyae nye nunanawo dometɔ ɖeka esi wozi ɖe miaƒe gbɔgbɔ me esi miexɔ gbugbɔgadzi la. Ke nu si miehiã la, eyae koe nye be miazãe aɖi ɖe go kple dzidzɔ ɣeawo katã ɣi. Meka nɔnɔme si miekpɔ mia ɖokui le la o. Teƒe siae miaƒe ŋusẽ le. Ŋusẽ si na dziɖuɖu ƒe agbe ɣeawo katã ɣi. Abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, Dzidzɔkpɔkpɔ le Aƒetɔ la nu enye miaƒe ŋusẽ. Nya sia le Nehemia ƒe agbalẽ tanyi kpukpui ewolia me. Ke ŋutikɔkɔe na Mawu. Gbedodoɖa. Fofo dzɔdzɔetɔ, medo ame yeye la. Esi wotrɔ wò ɖe wò nɔnɔme nu le dzɔdzɔenyenye kple kɔkɔenyenye vavãtɔ la me. Eya ta meyɔ taŋ kple dzidzɔ. Mexɔ ŋusẽdodo to gbɔgbɔ kɔkɔe la me egbea. Nye agbe la Enye wò dɔmenyo kple wò amenuveve ƒe ɖaseɖiɖi. Eye mele dzidzɔ kpɔm ɣesiaɣi. Dzidzɔ si manyagblɔ kple esi yɔ kple ŋutikɔkɔe la. Haleluya! Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbã kpukpui enyi, Romatɔ ƒe agbalẽ eta wuiene kpukpui wuiadre. Azɔ nɔvi todzinɔla, míxɔe se be èkpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, mídzi so gbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi xeyi la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke nàgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye ne èdi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 90 70 wuenyi wuenyi dzi. Ke Mawu neyra wò.